Amunaa we kweshe kwemuriwo. Amunaa kubve mugadheni paya. Mugadheni raatete. Kotsvake zvimuriwo, kokaya miriwo zvimugwani zvangu maina. Iya, pane kovho, pane tsunga, pane sipinachi, pane repu. Zveshe zviripo nezvimatimati zvakona aripo entengeni. Zvakakonza. Iya, dhuma, dhiba, manenji nechiro ichi. Amunaa mungachiziva vari kuti chiinyi akhiti? Kwai benzi bvunza rakambaanaka. Rakanaka ndaiti bhitiruti peshe apa. Iwe bhitiruti ripane zvakatosiyana. Chingaa chiinyi chiro chinga kuti handisi kumbochisima mugadheni mwangu. Chakambaamera chega ingachowa. Eya, ndikati tingatorye miriwo mupengo ingatei ichowa mupengo. Zvakakonza ndikandoti tingaremba babangu dziyawe ngandibvunze. Eya, zvakanaka kuti tirye miriwo. Kujaye kurye miriwo zvegirini kunyanya madekoni. Tisanyanye kude kurye nyama madekoni isina chegirini. Girini inovhare zviro zvakashata. Madzikirira usiku usarota hope dzakashata. Weiryiswe nyama yeusingazivi kuti ngei. Wotodakara weitsengera usiku paya. Woita ngati uri mombe yobukura. Wototi kwai zvatonaka ndatombopedze ntomba mukhayana. Yowe musambozvita. Ndapota musuti atete areketi. Ngatobika Amunaa kwabira. Chirandu vanozonini vakutouya paya. Vangazotokomplene nzara vabve konini. Vaende kudoro reonini kwaMufote. Eya, doro reonini rekufa. Zvakanaka ndauwe.